Dzisiaj przejdziemy sobie do ćwiczeń wzmacniających staw biodrowy. Jak widzicie, Karolina leży sobie na boku. Pracujemy tylko piersią nogą. Podnosimy nogę delikatnie do góry, palce obciągnięte i rysujemy w powietrzu kółeczka. Najpierw do przodu. Staramy się, żeby kółka nie były jak największe, ale żeby były jak najdokładniejsze. To nie mają być rąby czy kwadraty, to mają być idealnie okrągłe koła. Troszeczkę większe, Karolina, proszę. Proszę. Nie śpieszymy się. Jeszcze większe. I jeszcze większe. Jak widzicie, każdy rodzaj koła jest ok, dopóki to jest koło. Staramy się pracować nad kontrolą tego biodra. To ćwiczenie tego sposobu jest proste. Jak wykonamy 10 dokładnych kółek do przodu, teraz zaczynamy robić kółka w tył. Oj, tu trzeba poćwiczyć. Super. Później zmieniamy nogę. Dzięki. Dzięki.